Japanese verbs. Quiz at the end. There is. Thing. ある、ある、 A person is in. いる、いる、 To understand. わかる、わかる、 To buy. 買う、買う、 To write. 書く、書く、 To meet. To see. 会う、会う、 To wait. 待つ、待つ、 To take a picture. 撮る、撮る、 Let's practice. Repeat after me. I understand Japanese. 私は日本語がわかります。私は日本語がわかります。Did Tanaka-san buy a book? 田中さんは本を買いましたか？ No, I didn't. いいえ、買いませんでした。田中さんは本を買いましたか？いいえ、買いませんでした。Quick check. To write. 書く、 To meet. 会う。 Subscribe for more Japanese lessons. Next time, let's learn location words in Japanese. Want to practice with a teacher? I offer online lessons on Preply. Check the link in the description. Thanks for watching.